Derasnya curah hujan nang disusul naiknya banyu sungai maulah hampir sebagian ruas jalan di Banjarmasin terendam banjir baisukan Kamis, 14 Januari 2021. Tingginya debit banyu sungai sekitar 40 hingga 50 sentimeter ini jua masuk ke kawasan perumahan warga wan pasar. Derasnya curah hujan nang disusul naiknya banyu sungai maulah hampir sabagian ruas jalan di Banjarmasin terandam banjir baisukan Kamis, 14 Januari 2021. Tingginya debit banyu sungai sekitar 40 hingga 50 sentimeter ini jua masuk ke kawasan perumahan warga wan pasar. Ujung Murung, Kecalapan Ujung Murung. Makasih kekawanan buhannya Pasar Ujung Murung. Nah, makasih Ujung Murung. Nah, calap, calap. Makasih Ujung Murung, amankan barang-barang nah. Standby 07 PBSU monitor. Banjir akibat ekstensi hujan deras disusul naiknya banyu sungai juga merandam Jalan Brigjen Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, wan Jalan Lingkar Dalam samping flyover Banjarmasin Timur. Nasib sama jua dialami hampir seberataan jalan lingkungan warga nang kada satu pun luput dari banjir. Kondisi Komplek PWI sekarang masih cukup dalam. Mogok kah, Pak? Masuk banyu ambulatornya. Wah, masuk banyu. Iya, dalam banar. Nah. Ini laporkan dari Komplek PWI. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV baisukan Kamis 14 Januari 2021 madahkan telah meninjau beberapa titik banjir atau calap, terutama di kawasan Banjarmasin Timur wan beberapa kelurahan diperintahkan melalui grup WA kepada camat wan lurah agar membantu warga nang terkena dampak wan meminta hasil laporannya saban hari. Tujuannya supaya terpantau daerah mana saja nang parah wan harus mendapatkan bantuan. Kegiatan pemantauan ini pun disinergikan dengan posko COVID-19. Menghimbau kepada seluruh masyarakat dan juga melalui camat, lurah, ketua RT, ketua RW, agar kita semua memastikan bahwa saluran drainase, kemudian sungai-sungai kita bisa berfungsi dengan baik. Tahun 2020 itu kan banyak sekali drainase yang kita perbaiki. Nah, tetapi karena memang curah hujan sangat tinggi, fenomena La Nina, kemudian juga di daerah-daerah lain merata seluruh Indonesia sebetulnya, hujan yang sangat deras, kemudian debit air yang sangat besar, banjir di mana-mana. Oleh karena itu, kami berharap tetap bersabar, kemudian kita berikhtiar dan berupaya, berusaha menghindari dampak yang tidak diinginkan. Tentu dalam bentuk misalnya rumah yang terendam, berarti harus, apa namanya, dicarikan tempat untuk evakuasi. Termasuk juga ada usulan daerah-daerah yang rumahnya banyak terendam, itu diizinkan untuk mengungsi ke sekolah-sekolah yang hari ini juga tidak digunakan. Ibnu Sina menambahkan, warga nang kawasannya terparah terdampak banjir bisa dievakuasi ke sekolah-sekolah lantaran ruang pendidikan tersebut masih belum digunakan untuk belajar tatap muka.